Aql-aɣ iḍen, ad wen-id-sekneɣ tura lḥara ideg i d-kkreɣ. Lḥara ufella, yak i s-neqqar lḥara ufella, le quartier, nezmer ad s-nini akka. Malheureusement, akka tettwalim, lǧiha-nneɣ akkit, wiya d abrid yekker-d deg-s unnat. Ata, wagi d axxam n ɛemmi-s n baba, jeddi Lɛerbi. Ma d wagi d axxam-nneɣ, akka tettwalim, d axxam aqdim. Wagi les cousins. Axxam n Si Muḥend Saɛid. Yerḥem Rebbi, yerḥem Rebbi merra. Voilà. Dagi lḥara ufella, dagi d-nekker, dagi netturar, dagi akkit, wayen i d axxam-nneɣ. Snat texxamin d uxxam ar tama n Gruj akkit, mbeɛd ad wen-d-sekneɣ ttṣawer. Voilà, donc nerza-d ass-akini. Nerza-d bac ad d-nawi ɣef lḥara-yakini di Taslaḍt. Dwet-d yid-i, ad wen-id-sekneɣ cwiya lḥara ufella amek i tettwaxdem. Kid ixxamen iqdimen akkit, tura abandonnés, ur zdiɣen ara dagini. I wanda ruḥen nniḍen. Voilà. D abrid ucercur. D acu kan, tbeddel cwiya la géographie dagini, par rapport ar zik, amek i tt-nessen. Zik abrid yettɛedday daxel ubarrière, uportail-ina. Taggara, bab-is yessufeɣ-d abrid ar berra, yerra-t ar daxel, maɛlic. Voilà. Ça s'améliore ɛla kulli ḥal. Ma twalim abrid iɛedda ɣer tqerruyt n unnar. Iɛedda ɣer tqerruyt n unnar. Wagi d axxam igrulej, malheureusement. D acu imawlan-is bnan akkit anda nniḍen, lebni lɛali. Donc ulac fell-as. Akka tettwalim tamazirt, voilà amek akk i s-yettwaxdem. Lḥara ufella dagi d-nekker, dagi d tibḥirt-nneɣ, dagi d tibḥirt-nneɣ, wakini akkit, dagi d tibḥirt-nneɣ diɣenni. D acu sxedmen i tejnant-ina? Ḥuccen d tajnant. La ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah. Voilà. Donc ar tamayin. Iɛedda ubrid, ncallah ad iɛeddi ar tamayin. Ad nehder, abrid ad iɛeddi, ayma d asmi nruḥ ad nexdem abrid akini, nehder ad t-nexdem s lwaḥid, bac ad iɛeddi alamma d Aḥriq At Ɛli. Malheureusement, mbeɛd, llan wid ixedmen xedmen-ten weḥd-nsen, sɛeddan abrid-nni nutni, umbeɛd tura c'est un problème bac ad nesɛeddi syin, ur neẓri amek ara nexdem. Voilà. Mais abrid yesɛedday ɣef uccen. Wagi d abrid diɣenni normalement ar wexxam ar duktarina. Malheureusement tura abrid-agi yeɣleq-it-id. Imawlan n ubrid nutni ara iḥerken. Nɛawen, tura ad d-ruḥeḍ ar dakini. Xas akkagi, yefka-d Rebbi lisaɛ. Mais aṭas i d-yettawin sselɛa, yettaǧǧa-tt, yettaǧǧa-tt berra. Iḥudd Rebbi texla lḥara-yakini. Donc imi texla, yella lisaɛ bac ad tgariḍ, ad tuqmeḍ. Ulac aɣilif. Daki Malek, cousin. Yesɛedda abrid ar tama-yakini, ibeddel-as, ata yerra abrid ar daki, zik syin i nettɛedday, tura yerra-t-id ar dakini. Ça va, yewseɛ, ulac fell-as. D lɛali wid yessewsaɛen, i d-yettaken akal iberdan. Dinna, Rebbi ad t-yerḥem. Wid yiwen aferruda-ines, xedmen-as, ẓriɣ ansa d-kaptin aman-agi bac xedmen-t win. Décidin-d ad gezmen abrid, neɣ ur ẓriɣ ara d acu. Xedmen tameɛwujt. Yella wayen lɛali, yella wayen n diri. Voilà. Tagi lḥara ufella. Tagi qqaren-as Taɛwint Beḥriq, wagi d igaraǧ n gma, Lḥaǧ Nurdin. Yebnan, yebda lebni, umbeɛd yesɛa les priorités nniḍen, ad t-iɛin Rebbi. Voilà. Tagi d Taɛwint Beḥriq. I ɣ-d-yettaken lexrif zik s waṭas. Tura gma yebna dakini tizemrin. Yeẓẓa tizemrin, awen yebna. Bdiɣ ɛegguɣ, ah. T'imagines? Yebna tizemrin. Nɛawen yebna tizemrin. Surtout, ha. Je commence à divaguer cwiya. Donc, voilà. Ha-tt-an tesqammact tura i wen-id-heddreɣ. Bɣiɣ ad twalim tasqammact anda-tt. Twalam aẓru-inu fell-a, d win i d tasqammact. Voilà, syin i d-nettɣima, on domine akkit taddart. Donc, d tihin i d tasqammact. Voilà. Tura nekk sɛiɣ tasqammact di Tizi Uzzu. Ikrem-iyi Rebbi, yefka-yi-d tasqammact anda j'ai pas besoin, yeɛni, bac ad dominiɣ la ville de Tizi Uzzu xir. Voilà. Taɛwint Beḥriq akin d ayla-nneɣ. C'est notre terrain. Yeṭṭef akka d asawen akkit. Voilà. Ma d tagi d lḥara ufella, d tagi d lḥara ufella. Voilà. Texla, ttruḥun yiwen yiwen, ami d-ggran yiwen neɣ sin dakini, izedɣen dakini. Voilà. Ama d lebɣi abrid akini ad iɛeddi, ad ikemmel. Ad kemmlen ar tama-yin. Mi qwant les oppositions i taddart akka f iberdan, d'après akken sliɣ, ah. Niqal yeffeɣ-d un programme i taddart n At Mizar, Sidi Ḥend Waɛli, qqaren-as diɣen Sidi Ḥend Waɛli. Niqal yeffeɣ-d un projet les forêts bac ad xedmen des pistes, ad ɛeddin iberdan deg kul mkan. D acu, aṭas n wid i d-yekkren contre. Bɣan ad sen-sseɣḍen iɣulad-nsen d wayen nniḍen. Pourtant, c'est un désenclavement nécessaire, ad bnun, ad fetḥen, ad xedmen l'agriculture, amer d lebɣi, c'est comme ça ara fehmen timsal. Malheureusement, rien. Il y a trop d'opposition, donc kulci yeḥbes. Wama tigi abrid-agi qqaren-as abrid Ṣṣaleḥ. Wagi qqaren-as abrid Ṣṣaleḥ. Seg-agi ttɛeddayen zik ar ssuq n Ttlata, deg At Yexlef, ttɛeddayen syakini alamma d At Yexlef, ttruḥun deg At Ṣṣaleḥ, abrid deg At Ṣṣaleḥ i d-yettruḥ alamma d At Yexlef. Il suffit, amer tebɣa la commune ad tesɛu abrid nniḍen, il suffit ad truḥ ar webrid akkin At Ṣṣaleḥ n zik, ad tdumandi i yimezdaɣ yellan yesɛan igran rrif, ad d-rnun wa 20 centimètres, wa 50 centimètres, ad sɛeddin abrid qui va sécuriser la région de Bouzguène, ad iɛeddi ubrid alamma d At Ṣṣaleḥ. Ce sera bien, ha-t-a ubrid At Ṣṣaleḥ. Hada ansa yettɛeddi. Syin akkin, truḥ akkagi, ma d At Yexlef. Malheureusement, ur pensin ara wayakini, ama d lebɣi d abrid, d lɛali-t, ad iɛeddi alamma d abrid At Ṣṣaleḥ. Ar tlemmast n lḥara, zik daxel kan da yella le mur akini. Tura Malek yebna-d mur, mais yessewseɛ-d, yefka-d abrid hada yewseɛ, normal. C'est bon, d lɛali, ayen t-yessuɛden, yessuɛed-aɣ merra. D atmaten akkit, y a pas de problème. Niqal d akken kan i kukraɣ cwiya. Ɣef ikumyan imeqqranen, mais finalement xaṭi. Mais finalement, kullec yezmer ad d-yili, il suffit d'un peu de bon sens. Tagi d tala. tala n waman n tjunan. Atan llan waman. Llan waman. Mi ttruḥun akk ar ukessar, ar taddart, ar dakal. Voilà. Voilà. Voilà, tagi d lḥara ufella. Tagi d lḥara ufella. Niqal ttɣiman yimdanen dakini, atan wi d-iwwin sselɛa yakini, ma d Malik neɣ ilaq ad t-yekkes. Ḥemmlen ad qqimen yimdanen dakini, ad sbuḥrun ar tbelluṭ-agi, tabelluṭ n At Muḥend. Malheureusement, twalam, sselɛa-yagi, wi d-iwwin sselɛa iḍegger-itt n'importe où. Wellah ma ilaq. Wellah ma ilaq ad yehdu Rebbi imdanen u xlaṣ. Normalement, tewwiḍ sselɛa, tekcem-itt s axxam-ik. Au bout d'un certain temps, nekk wwiɣ-d sselɛa dihina, mais ur jjin ara vraiment, yernu ma tejjini, ksewt-tt, ça me dérange pas, ksewt-tt. Win tejjini, yekkes-itt. Hatan tura sselɛa da. Sselɛa dihin, sselɛa dihin, sselɛa dihin. Iḥudd Rebbi, ulac lɣaci, ur d-ttruḥun ara s waṭas ar dagini. Wama tigi, anda ara teggareḍ, wid ur yesɛan ara anda ara ggaren, surtout wid izedɣen ar dawsar-akini, c'est un vrai problème. Donc, d wakini d srid, balak aneggaru dakini deg Sidi Ḥend Waɛli. Tasqammact, a wen-d-ssekneɣ une dernière fois tasqammact syakini. Hatan tasqammact ar d-asawen-ina, ma tettwalimt. Hatan tasqammact. Hatan. Tagi d tasqammact. Voilà. Ma teqqimeḍ syin, ad tesɛiḍ une vue panoramique impeccable. Impeccable, impeccable, impeccable. Voilà. Ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ṣubbeɣ tura ar Buzgan, ad ruḥeɣ directement ar lqahwa Herwaci neɣ Ɛelwac. Ɛelwac, ma ufiɣ dinna ad sweɣ latay. Ad d-mmektiɣ Muḥend Ɛelwac, ad t-iṛḥem Ṛebbi, ad t-iǧɛel Ṛebbi d azeǧǧen d ṛṛeḥma, d yiwen n urgaz yettqadaren, ixedmen diɣen i Buzgan, c'est un symbole n Buzgan, zzman, voilà. Ad nruḥ ad nsew latay n dinna, tettwassen Buzgan s lqahwa n Ɛelwac, mačči lqahwa, latay, latay ixeddem, il est un peu spécial. Arraw-is daɣen tturebban bien, ttqabalen-aɣ-id s wudem lɛali. Voilà. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, xedmeɣ-d, ressourciɣ-d iman-iw bien, ɛyiɣ, ma nniɣ-awen ɛyiɣ, ɛyiɣ. Ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.